La, kouma zot kongre, zot bizin kone nou ena enn kongre, kongre anuel, sa pa enn kongre ordiner, le 28, le 28 out, Trianon. E donk, nou pe konsantre lor la, nou dan Parti Travayis. Nou fer sertenn soz, me la, pou le moman, nou konsantrasion, se nou kongre, le 28, parski, ou kone, ena enn renouvelman dan nou kongre. Ena bann nouvo manm lexekitif, ena bann nouvo manm dan biro politik. Donk, sa, se enn long travay. Nou gagn boukou, boukou aplikasion. Pena sa kantite plas la. E alor, nou bizin fer enn travay. Malerezman, bizin explik dimoun sa. Donk, boukou reynion, boukou lot, personelman, ek bann dimoun, bann kamarad pe fer dan zot sirkonskripsion. E donk, se sa premie zafer. Kouma nou dir lot zour la, petet dimoun pa'nn tro konpran. Petet nou dir sa bien, me ena dimoun pa'nn soz. Nou deside, si zame gouvernman deside li pou fer eleksion minisipal an vites, la nou pou al ansam. Apar sa, nou pa'nn koz okenn lalians, okenn lot. Sel zafer nou dir, nou le ki nou sey gete bann pwin kot nou kapav ena bann konverzans pou nou fer enn program de riptir, enn vre program de riptir. Boukou zafer bizin sanze. Get enn exanp, par exanp, nou pe koze la. E ti bizin parey kouma nou fer pou eleksion zeneral, pa kapav konbine, ti bizin pou minisipal osi parey, get ki pe arive zordi. E eleksion vilazwaz ek minisipal, mo bizin. Donk, sa bann sanzman ki pou bizin amene. Donk, nou pou met nou lekip pou travay lor la. Nou, nou pou atann nou kongre fini. Parski kone nou pou ena nouvo lekip, nouvo dimoun. Donk, mo pa le rant fer de kalite travay. Apre sa ki nou pou fer leres. Dakor. Eski ou donn priyorite lefam? Pardon? Ou donn priyorite bann fam? Wi, wi. Bon, dayer, minimum, wi. Dayer, nou konstitision, kan ou pou avoy dimoun dan kongre, dan lexekitif, pardon, ena bann CLP, dan CLP la, obligatwarman, dan trwa manm ki ou avoye, enn bizin madam. Wi, wi. Deza koumsa, nou, mem mo sanz, hein. Eski dan La Réunion, zot finn koz petet pozision Nando Bodha? Wi, Nando Bodha, inn fer kone ki li interese pou rant dan sa reynion pou fer program la. Kan li anvoy de reprezantan, nou pena problem ek sa. E par rapor a zot manifestasion le 3 septam, eski zot fini finaliz tou? Sa osi, nou pa'nn finalize parski nou pe konsantre lor nou, kouma apel, nou kongre. Apre, nou ena aprann ki ena de fet relizie ki pe vini zis apre la. Donk, petet nou bizin get sa. Me, tout fason, la, nou pe konsantre lor nou kongre. Donk, li pa definitif, le 3 septam, li kapav. Non, zame nou pa'nn dir definitif, nou pe panse, nou pa'nn fer li, vwala, petet nou gete. Me, pa kone, aster ki skandal pou ena, la gete skandal fabrikasion let. Kone, mo pa kone si pa zot realize. Zot koze gran, gran koze dan miting. Kone ki vedir fabrication of evidence? Zot kone la, de avoka ladan. Eski zot kone ki vedir sa? Kouma li grav, li grav. Kanaran ti bizin demisione la. E la, nou kone ki zes zot pou fer la. Pou fer enn deklarasion lapolis, lapolis fer lanket, li res an plas. Mo dimann mwa ki rol Ivan Collendavelloo, so rol la. Res trankil mem. Inkrwayab, inkrwayab, me vre. Dokter Ramgoolam, nou konn sa lepizod kot ti gagn Covid la, donk sitiasion ti inpe kritik. Wi, wi. Ek la, dernieman dan bann kongre, donk, Pravind Jugnauth pe fer politik lor lasante, ki ena pou dir lor la? Me, kone, ena enn koze ki dir ou, enn expresion franse sa, la bave du crapaud n'atteindra jamais la blanche colombe. Sa mi tourn enn tipe. Kouma zot kone, enn semenn de sela, le 9 out, nou ti ena enn reynion Parti Travayis, MMM, PMSD, e Arvind Boolell ti fer enn deklarasion. Bon, azordi, nou rezwenn, nou rekonfirme ki nou'nn ariv a enn akor de prinsip pou ki Parti Travayis, MMM, PMSD, si ena eleksion minisipal, nou pou al ansam dan eleksion minisipal. Se ki nou ti dir zot enn semenn de sela, nou rekonfirm lasoz. Sa an se ki konsern eleksion minisipal. An se ki konsern eleksion zeneral, mo rekonfirme osi ki nanye pa'nn finalize. La, se laposibilite eleksion minisipal ki ena. An se ki konsern eleksion zeneral, donk, rien pa finn finalize. E le but azordi, se te pa de finaliz kwa ke se swa konsernan eleksion zeneral. Zot rapel osi ki nou ti anons enn komite de reflexion, de travay e de propozision, enn komite de de reprezantan de sak parti, pou vinn avek bann propozision lor bann sanzman fondamantal ki nou tou nou swet aporte, non selman o sistem politik, sistem elektoral, sistem politik, me lasosiete morisienn an zeneral. Ki le Parti Travayis, ki le MMM, ki le PMSD, ki le Ralliement Mauricien de Nando Bodha, nou tou, nou swet bann sanzman profon a lasosiete morisienn, a koumanse par bann sanzman o sistem politik. La, le Rassemblement Mauricien de Nando Bodha inn dakor pou partisip dan sa komite la. Nou, nou deza nom nou de reprezantan. Nando Bodha pou nom so de reprezantan, PMSD pou nom so de reprezantan. Kanta Parti Travayis, be, zot pou nom zot de reprezantan apre zot kongre, le 28. Mo sir se seki mo bann koleg di Parti Travayis bizin dir zot taler la. Donk, sa komite la, li pou met li o travay apre le 28, tou le kat parti.